eloklah ajak babani pulang, dan turutkan karenyo hati. Kolai ado dia kandung pinta kabulia, eloklah ajak babani pulang, dan turutkan karenyo hati. Dari semula Allah denai katokan de ajak saja indah mangasan, antara kita dia kandung indah sapadan de ajak saja nama ngarekan kapaso denai manari monyo, antara kita dia kandung indah sapadan de ajak saja nama ngarekan kapaso denai manari monyo. Dia tak sesok indah tangenai jadi sasalan, berilah jemaah adik denai rapetan, ya Allah denai bacan doiko asalkan adik sanang jo mangasan, antara kita dia kandung indah sapadan de ajak saja nama ngarekan kapaso denai manari monyo, antara kita dia kandung indah sapadan de ajak saja nama ngarekan kapaso denai manari monyo.